Hi, moi Doctor Apong Longchar, aru bi aji notun video ekta de apni khan la ekta topic ekta share kuribo mon jai toh, baby khan la matha la flat head, ki matha chepta howa la, etu la opor de kotha kobo mon ase. Newborn la ama baba khan etu baby la matha chepta hoi ja la, etu la concern bishi raise kuri thake. To moi aji la video de etu flat head tu ki karne hoi, aro kinika hoina etu prevent kuribo, aro etu moikhan sob manu jane ki pillow cholai, especially mustard pillow tu baby khan la etu matha shape banabo karne cholai thake, tu etu cholabo lage na nalage, aro etu la alternate ki ase, etu la opor de kobo mon ase. So baby khan etu matha tu bishi janam time de soft thake, tahan la bones khan tu, aro tahan la skull bone tu, moikhan la skull bone tu charta bone thake, etu baby khan tu etu janam time te tu join nokurina thake. Kile mane tahan la brain tu, matha la etu brain tu grow kuribole bishi fast para grow kure. Till up to 2 years tu rapid growth thake. Tu etu rapid growth tu jodi bone tu fuse hoi jaise koile tu etu para brain growth tu dukh pai jai. Etu karne he Bhagwan para ena banai na, nature para banai na di kena ase. So etu karne he tahan la soft thake para flat etu ekta position te pressure di thakile tu etu shape tu olop flat nohole bi alag shape change kuribole etu chance, high chance ase. Tu etu karne moikhan etu concern thake. But bishi wala tu normal baby khan te tu etu enika khuli na thakile bi flat head nohole bi matha la shape tu bishi biya ena shape tu change nohoi jai. So etu karne apni khan bishi worry nakuribi. Hoile bi kunuba condition khan, baby khan kun khan premature birth hoi, tahan la tu aro olop bishi wala norom thake, time age te pa khan tu, to etu bi ekta cause hobo pare. Aro kun khan baby khan ICU te kiba bimar hoi kena nohole bi problem karne bishi din admit kurina rakhi na humai thake, ekta jaga te ekta position para humai thake, aro ghor te hoile bi moikhan olop care nokurina tahan ke ekta hodai huma la ekta position te rakhi thakile tu etu pressure thake, kuti bishi wala dababo, etu olop shape tu flat hoi jabo pare. Aro ekta kunuba condition thake ki neck la muscle khan tu kunuba tight kurina thake, etu ke medically torticollis koi. To etu khan la baby khan tu kuntu muscle tu tight hobo, etu la side te bi matha tu etu turn kurina, ekta side te turn kurina thaki jai. To moikhan tanile bi tai etu tight hoi jabo para face tu ekta side, ekta side te problem olai jai. To etu karne huma time te bi ekta side te turn kurina huma para kuntu jaga te pressure bishi thake, etu para flat hoi kena thake. So etu khan tu ini like surgeon khan le milai na physiotherapy nohole operation kurina thik noha tak tu enika huma para etu para bi aro ekta flat head tu hobo pare. So these are the few conditions which can cause, any like medically bi etu flat head tu hobo pare, aro naturally bi etu moikhan olop careful nathakise hobo pare. So hoile bi etu khan moikhan bishi worry nakuribo lage, because chotu baby khan especially first 3 months to 4 months khan enia hoi, aro bishi wala soft thake, aro aste aste para 4 to 6, 7, 8 months ja time te tu tahan etu flat hobole chance tu komti thake, kile mane tahan bi movement tu bishi thake, aro tahan la bone khan tu bi olop hard howa start kore. So etu karne moikhan iman worry nakuribi. Aro jodi apni khan etu pillow khan cholabo thake, aro kine ase na etu concern thake, because bishi wala moikhan janam time te bacha khan la kapra sapra kini ana time te etu side te pillow bi ekta ahi jai, especially mustard seed kuti kuti thaki na to. So hoi, ini bhabise koile tu etu te rakha para baby la etu tate humai dise koile tai la pressure tu like equal distribution hobo, shape tu ahi jabo pare. But etu khali shape tu ahi jabo karne tu it's not very important, because pillow chola la ekta mane etu baby ke etu para harm kuribo. Kine harm kuribo parisile, pillow khan tu soft ase, to baby khan tai la huma time te hila hili kura time te etu para tai la nak khan nohole bi tai la mukh khan te najani na bon kurina etu suffocation khan hobo pare. But pillow khan tu bishi mane neck khan te etu tai la najani kena olop ena bishi dangor te thalise koile tai nijor straighten kuribo napare na, tai la airway te etu problem hoi kena etu khan para bi ketiaba tu sudden infant death syndrome kurina ekta thake, SIDS. Etu khan howa la bishi kiba studies khan te findings ase. Etu karne till up to 2 years tu baby khan ke etu pillow di kena etu khan nacholabi kurina recommendation ase. Aro etu khan para moikhan bi every time newborn khan etu khan dikha time either moikhan ke question kore or moikhan dikhise koile tu etu pillow tu nacholabole strictly etu la against te koi de. So morom para etu para tak mustard pillow tu nacholabi baby khan ke. To kina na baby la shape tu enia flat nohole la moikhan prevent kuribo. Etu kina na etu shape tu moikhan para tak mold kuribole try kuribo koile tu first thing tu baby tu humai na rakha time te every time tahan ke flat na, tahan ke flat surface aro olop firm surface te kuribi, so that mattress khan, tai la kapra khan te bi tai la niche te rakha tu bishi norom kurina narakhibi, etu olop firm surface te rakhi dibi. Moikhan bhabi ki moikhan tu pillow chola time te sob manu bi dangor manu tu pillow cholai nai humai, to etu para moikhan ke bishi aram pai, aro moikhan bi pillow nathaki na humaise koile tu moikhan gola bikhai ki ki khan problem olai. To moikhan baby ke bi etu la same comfort dibo mon jai karne aro bi pillow, mustard pillow nohoile bi dusra pillow bi alag alag shapes and size te ajikali advertise te ahi thake aro market kuri thake. So etu khan cholabole try kuri, but baby baby khan aro dangor manu khan tu etu difference ekta ase ki tahan tu without pillow bi up to 2 years tak tu pillow nachalabo buli koi aro tahan aram para humai jai. So just make sure that tahan la etu surface tahan huma tu ekta firm surface te aram para humabo pare. Aro side te tahan la etu paddings khan, neck support khan bi nadibi, because like I said, pillow ekla nohoi na kapra khan bi turn kuri na najani na tahan sas tu kiba kurise koile tu etu para accidental death khan bi happen kurile high chance ase. Aro tu baby khan tu humai na thaka time te mohan bai naturally asti para tahan la etu matha la position tu olop olop mohan bai sai kena nijor bai change kurile kuri dibi, so that ekta jaga te continue nohumabo, to change kuri thakile tahan la pillow tu bi, head size tu bi, shape tu bi ahi jabo. Aro etu ekla nohoi na baby khan breastfeeding time te bi aro feeding time te bi mohan dhuria time te tahan ke ekta side te dise koile tu etu time te bi olop pressure tu ekta jaga te continue nohobo karne matha tu olop adjust kuri dibi aro alternate left hand side te hat tu rakhi kena tahan ke breastfeeding kurile try kuribi. Aro jodi bacha khan tu ekta side te humai na turn kurina humabole koshish kuri gusi koile tu tahan huma time te jodi matha tu ifani side kurina, theng tu ifani side kurina humaise koile, next time huma time te tu matha ifani, theng ifani kurina humaise koile tu etu la hisab te bi aro tahan la body position change hisab para matha la pressure, mane etu contact area te bi etu pressure tu point tu change hoi thakibo. So these are small tips to, like, apni khan la matha, baby khan la matha mold kuribo karne. So like I said, it's not a ki matha la shape tu eni karne chepta hoina pura shapeless hoina eni ado mohan komti dikhe aro etu khan prevention la steps khan tu follow kurise koile tu usually eni bhal para shape ulai jai. So aji la video through te moi etu message tu share kuribo mon ase. Hodai moi ke support kuri, hodai like kura karne apni khan ke bishi dhanyabad di ase. Aro till our next video, stay healthy and stay strong. Thank you so much.